أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N fariŋ Jadama fo UDP, ŋa ali bee kontoŋ, kafoo alifaalu bee, ŋa i bee kontoŋ. Musu kafunkee, dindiŋ keebaa, ŋa ali bee kontoŋ. A keta faamandiŋo ti puru ka diyaamu politikoo la kuwo la, aniŋ Gambia la kuwo la. Yoo, n be duwaa la kayiroo la, Alamaa ye wo ke n bee. Baa Alasana, n be a bee kontoŋ na baake, n be Sanka kontoŋ na saŋo la, aniŋ selikeɲe bee. N be Sanusi Jaabi kontoŋ na aniŋ Italy chapter muumeo bee. N be Baa Suleiman kontoŋ na, aniŋ a la family bee. Wo koolaa n be Baa Seni Sabally kontoŋ na USA, aniŋ a la family bee. N be Baa Dembo Jadama fanaŋ kontoŋ na, aniŋ a la family bee, Alhaji Touré, aniŋ a la family bee. Aniŋ Old Badibou la executive o bee. Yoo, ali baadiŋmaa le mu, Alhaji Manfari, n naata doroŋ puru ka ali bee tentu, ka ali jayi, a keta faamandiŋo ti. Yoo, n lafita ka diyaamu kuwo meŋ na, meŋ be dendiŋ West Coast kono, baawo ntolu be sabatiriŋ West Coast le. Bii tiloo la n na dimbaalu be wo le to. N lafita ka diyaamu jee kuwo meŋ be taama kaŋ West Coast, fo wo le ɲanta ke ka baŋ, fo wo le maŋ ɲaŋ na ka ke. Baadiŋolu, ali finti, ali ye feeroo ke West Coast muumeo. West Coast, atolu le kartoo fayi, hani Yankuba faŋo te, ali la kansulaalu meŋ be jee, i ye mennu detain naati i bulu, atolu le kartoo sika, ali ye a fayi. Anduŋ ali maŋ ke parti kiliŋ moo ti. Ali kana a fo ko ali be kuwo bee sika la, ali ye a dii, ali ye looyaalu moyi le, i ye meŋ fo i ko, ɲiŋ ne meŋ keta, aniŋ siloo maŋ taa, aniŋ sartoo maŋ taa, i be semboo le use kaŋ. Anduŋ semboo fanaŋ, luwaa le be Gambia kono. Ali ɲanta finti la le, ali ye ali faŋ mobilize, ali ye ali faŋ londi dulaa to, ali ye finti, ali ye taa ali la kodoo ɲiŋ kaniŋ. Niŋ n ko kodoo kaniŋ, n maŋ a fo ko mennu ye a loŋ kaatu ko i maŋ i joo, i maŋ moo meŋ joo, moo 100 le be wo kooma, moo 1000, moo wulu wuloolu le kartoo fayi wolu ye. N be wo le, ali bee ye finti, ali ye taa ali la ɲantoo kele. Ali niŋ ali be finti la, moo kana finti i niŋ i kele, moo kana jooraŋ sika i buloo kono, moo kana muru sika sako lanseeti, moo kana bere sika sako ɲookaloo. Ali bulu kenseŋo ye finti, ali ye a yitandi duniyaa la ko meŋ be keriŋ a maŋ beteyaa, anduŋ a ɲanta le ka stop. Meŋ be keriŋ a maŋ beteyaa, a ɲanta le ka stop. Niŋ i ko jenkoo ye baa, Yankuba naata le a be jenkoo bondi kaŋ. So muŋ ne be a tinna moo meŋ ye a loŋ, ite ko moo meŋ ye a loŋ kaatu ko a ɲanta ka jenkoo le baayi, a be jenkoo le bondi kaŋ. Wo be wo ke kaŋ saayiŋ, i kana naa wo muta, i ka i la moolu muta, i ye i sindi, i be paree ko ite i la joo fanaŋ siti la ka semboo sika ka a laa a kaŋ. West Coast nkoolu, ali finti, ali ye ali la moolu la right fight. A kana ke diyaamu kenseŋo ti forumoolu kono. Ali kana a fo ko ɲinnu be diaspora le ka diyaamu, niŋ i be jee i te diyaamoo ke la, ali kana wo ke. Mennu be diaspora bii, n ye ɲiŋ mennu la kodoolu muta teŋ. A be i toora la, bari niŋ a be i toora la, a te siyaa la ko naata atolu meŋ ye ali la kodoolu muta teŋ. Wo to ali finti, ɲaama faŋo ɲaama, ali ye ali la right fight. President Barrow, ali ye taa, ali ye diyaamu a ye horomoo niŋ buuɲaa kono, a ye Yankuba bula, a ye dookuwo ke. Baawo Yankuba ɲiŋ naata le ko puru ka developmentoo ɲiŋ ke. Anduŋ atolu meŋ be West Coast, atolu ye a loŋ kadi ko, niŋ Yankuba be developmentoo ke kaŋ walla a maŋ tara a ke kaŋ, ali ye wo loŋ ne. Ali la kansuloolu mennu ye a loŋ kadi ko i ye i muta teŋ, niŋ i ye UDP kansuloolu le dammaa muta fo i ye kansuloolu bee la kodoo muta teŋ, ali ye wo loŋ ne. Wo to n be diyaamoo daŋ na jaŋ ne, baawo n be dookuu dulaa le soŋ, ka baadiŋo bee tentu ka ali jayi. Ka a yitandi ali la ko i la ɲantoo mu meŋ ti, i ɲanta le i ye a loŋ. Niŋ i maŋ i la ɲantoo loŋ, puru moo ye a fo i ye, i ye a loŋ, a ka koleyaa le. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ali baadiŋ Manfari. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Finti la le. Ali ye diyaamoolu ke. Ɲiŋ forum diyaamoolu dammaa wo nte. Ali finti, moo 77 490 le mu baŋ. Wo le ye kartoo fayi Yankuba ye. Ali kana tara siiriŋ ko ka a fo ko ɲiŋ mu UDP kuwo le ti. Ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti de. Ɲiŋ mu Gambia la kuwo ti, because kansulaalu meŋ bee be ɲiŋ joo ɲiŋ to, a bee maŋ ke UDP nka ti. APRC be jee le, NPP be jee, UDP be jee. Buduŋ fo GDC be jee, ma faŋo te jee moo le loŋ. So wo to niŋ kuu meŋ be laariŋ ɲaama, ali kana ɲiŋ sika ko ka a fo ko UDP, ɲiŋ mu UDP kuwo le, ɲiŋ mu ali bee la kuwo ti de. Wo to moo bee ye finti ɲoo la. Ali bee finti ɲoo la. Ali ye finti, ali ye taa keeyamaanoo nooma. Ali niŋ keeyamaanoo ye tambi, a ye tambi ali ɲaato. Ali ye taa ali bula ali la mansakundaalu nooma, ali la kodoo dii ali la. Ali la ɲantoo le mu. Ali la ɲantoo le mu. Hadamadiŋo la ɲantoo, niŋ i maŋ a kele, moo te i la ɲantoo kele la de. Niŋ n ko ɲanto keloo, a maŋ ke ɲiŋ ti ko i be kidoo sika la, i be yiri fudoŋo le sika la, i be beroo sika la. Hani, ali finti siloo kaŋ, ali ye ali la ɲantoo kele. Kaatu atolu le kayitoo faa Yankuba ye. A koyita duniyaa bee ma ko atolu le kayitoo faa Yankuba ye. So, bari i be ɲiŋ ke kaŋ muŋ ne la, puru ɲiŋ kamma la, atolu, ali ye keloo yitandi Barrow niŋ a la moolu la. So, saayiŋ wolu lafita ɲiŋ kaŋ puru ka keloo turn ɲiŋ kamma la, ali ye keloo kii Yankuba niŋ a la moolu kaŋ. Saayiŋ i be wo le ke kaŋ. Anduŋ atolu le ɲanta finti la, niŋ n ko keloo, ali ye demonstration, ka a yitandi Barrow la niŋ a la moolu la ko ali be meŋ ke kaŋ, a maŋ ke right, because boloŋ kono, Basse maafaŋo la, wolu ye i la moo taa le i ye a siindi. Ali be deyiriŋ, ali maŋ kuma fo a kuwo la. Keeyamaan doo fintita, wo taata kari saba, m be duŋ kaŋ kari naanijaŋo kaŋ, a maŋ naa, hani Barrow faŋo ye wo ke. Mansakundaa ɲanta ka a bondi, dipiteolu ɲanta taa la le, i ye a impeach, i ye a bayi. Sako keeyamaanoo ye wo ke, diyaamoo be keriŋ. Niŋ a tara wo mu UDP nkoo ti, samba tara, ŋa a moyi ko i ye karte fawo kumandi jee. Bassenkoolu ye i la moolu siindi le. Because baawo, NPP la ɲaatonkoo bota Basse le maafaŋ ne. Anduŋ Basse Area Council meŋ be Kaɲeta jee, NPP nkoo le mu. I ye i siindi le, hani tiya fatoo maŋ tee jee, sako beroo silipa jee. Wo koolaa le mu, Brikama Area Council, saafu West Coast nkoolu fanaŋ naata i la moolu taa i ye i siindi, baadiŋolu. Saayiŋ, fo atolu mennu, moolu mennu ye a loŋ kaatu ko ali be siiriŋ West Coast, ali be sii la le baŋ puru ka Adama Barrow bula niŋ a la mansakundaa, ɲiŋ kuwo ye taa teŋ baŋ, fo ɲiŋ kuwo kana taa teŋ? So saayiŋ wo tuta West Coast nkoolu le bulu. Wo tuta West Coast nkoolu le bulu. Kaatu moolu be West Coast, saayiŋ m be duŋ kaŋ kari fulanjaŋo le kono. I be dookuwo la, i maŋ paree ka i joo. Wo koyita baadiŋo bee ma. I la joobaliyaa maŋ ke ɲiŋ ti ko, keeyamaanoo meŋ be jee, Yakuba, wo le be balandiŋ puru ka moolu joo. Bari mansakundaa ye semboo le taa, a ye a laa a kaŋ puru Yankuba kana a la moolu joo noo. Ɲiŋ kamma la moolu mennu ye a loŋ kati ko i be dookuwo la jee, saayiŋ m be duŋ kaŋ kari fulanjaŋo kono, i maŋ i la joo soto, i si muru Yankuba kaŋ, i ye Yankuba fight, ka a yitandi duniyaa la ko, walla aniŋ Gambia la ko, Yankuba maŋ ke moo kendoo ti, Yankuba maŋ a la dookuwo noo, i ye jee dundi ɲoo la. Niŋ problemoo ɲiŋ siyaata jee, i ye naa kuwolu laa Yankuba kaŋ. Bari i ye a loŋ koyita moolu bee le ma. Bari n lafita ka meŋ yitandi baadiŋolu la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali si a loŋ ko Yankuba maŋ ali la kodoo muta bii, a maŋ a muta kunuŋ, a maŋ a muta saamandaa, a te a muta la. Ali la ɲaatonkoo, atolu faŋo ko meŋ mu ali la ɲaatonkoo ti, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, wo lelu ye ali la kodoo taa i ye a muta. Wo si bo noo ɲaadii le? A si bo noo ɲaameŋ, baadiŋolu? Yoo, baadiŋolu, baawo m be le ɲiŋ moyi kibaaroolu to nuŋ, mennu tambita nuŋ, President Barrow ko a be jenkoo, a be wo le bayi kaŋ bankoo kaŋ. Anduŋ i ye jenkoo foloo moo la meŋ ye a loŋ kadi ko meŋ marata nuŋ ɲee mara, ɲee bundaa la, i ye wo muta le, i ye a audio le fintita donc ka a fo ko a lafita kodoo dii la moo la fo a dii a la baŋ aniŋ kenisoolu la wo, meŋ ye a loŋ ko 100,000 ŋa a miira wo le mu. And then wo 100,000 wo kamma, i ye a muta, i ye a kiitindi, fo i ye wo soroŋ, anduŋ wo mu i la alifaa le ti nuŋ. Ŋa a loŋ ko wo be ke la moo le ti, wo be ke la kii dootoolu ti kaatu niŋ wo nte, i ye meŋ laa wo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na ka wo laa a kaŋ. Baawo ŋa a je le ko moolu ye millions, millions le taa West Coast, i ye i sindi, ɲiŋ anduŋ itolu faŋo le ko moo doo ye sii i la mansakundaa. Saayiŋ i la keebaa meŋ faŋo be jee, meŋ ka kodoo taa ka a dii i la, baawo ɲinnu ka million meŋ bee taa. A koyita Gambia bee ma le ko, wolu dammaa te wo taa noo la, a ye tara deyiriŋ teŋ. Bari i ye wolu siindi le. President Barrow naata semboo use, bari n lafita ka meŋ fo a ye doroŋ, إن القوة لله جميعا, ko, إن القوة, semboo muumewo, لله, a be Ala Taalaa le, a be Ala Taalaa le bulu. Niŋ ate, Ala ye sembendiŋo meŋ bondi a la semboo bala domandiŋ diŋ diŋ diŋ, a ye wo le sika a dii a la. Puru ɲiŋ kamma la ko, a si bankoo moolu si a tambindi, a ye jiibee, baawo hani moo fula moo saba le benta fo ɲaatonkoo ye tara a la. Wo semboo naata ko a be wo use la moolu kaŋ puru ka moolu tirimbaliyaa la, n si a jiibee ŋa a niŋ Ala bula ɲoo la, bari Ala ko le ŋa ali maakoyi, ali ye ali faŋ maakoyi. N be message ɲiŋ meŋ didaa kaŋ teŋ, ɲiŋ bi taa West Coast nkoolu le kaŋ, aniŋ Gambiyankoolu bee, aniŋ Gambiya diŋ kendoolu.